Бур ӝытэн! Студиын Светлана Оконникова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Туэ шаерын 36 гуд сюресъёс тупатъямын-выльдэмын луозы. Нырысетӥез усьтэмын ни, со Можга ёросысь Залесный гуртэ нуэ. Выль дышетскон арлы дасяськон улсын Вавож ёросын акция ортче. Татын улӥсьёс ӵошен пиналъёслы дӥсь, пыдкутчан но гожъяськон, суредаськон арбериосты люкало. Юръяр кылӥськиз Вотка ёросысь Болгуры гурт котырын шутэтскон нуналъёсы. Татын ужась удмурт егитъёслэн турслётсы ортчиз. Туннэ спасательёс чугун сюрес вылын ужазы. Кышкытлыклэсь утёнъя трос гинэ машина Асан техникуме нуись сюрес вылын люкамын вал. МЧС-лэн элькун управленияз валэктӥзы: кышкытлык ӧвӧл, ортчизы дышетсконъёс. Шуэрес учыр пусъемын чугун сюрес вылын. Сюрес урдсы ньыль вагон кошкиз. Кыкез улонлы кышкытлык вайись хими суретъёсын цистернаос. Потэм тылпу котырысь тэле вӧлскыны быгатоз. Таӵе вал малпам учырез туннэ ортчем дышетсконъёслэн. Таяз радэ отчы пыриськизы химразведкаысь ӧнерчиос но. Ӵапак соос шараяны кулэ вал цистернаысь кисьтӥськем суретэз. Нош инмын ужаз беспилотник. Солы луыса адӟыны луиз тылпу потон интыосты. Спасательёс пусъё: таӵе учыр улонын но кылдыны быгатэ. Нуналлы быдэ соос потало ДТП луэм интыосы. Шуэрес учыръёс пусъемын луо чугун сюрес вылын но. Берлоез Пичи Пурга ёросын. Татын кизер эстӥськонэн цистерна сюрес урдсы кошкиз. Ярам, ӧз кисьтӥськы, соин ик таӵе дышетсконъёс азьланяз но луозы. Нош туннэ ортчемезлы вылӥ дунъет сётэмын. Элькунысь гуртъёсты герӟась 100 иськем сюресъёс туэ тупатъямын-выльдэмын луозы. Ужасьёслы оглом 1 миллиард 50 миллион манет висъямын. Таӵе бадӟым лыдпус сюрес лэсьтонлы нырысьсэ висъяське. Ар пумозь шаерын 36 объектъёсты быдэстыны чакламын. 36 сюресъёс пӧлысь нырысетӥез усьтӥськиз ни Можга ёросын. Залесный гуртын улӥсьёс понна выль объектэз усьтон — бадӟым шумпотон. Гуртоос ас вылазы шӧдо но тодо: ӟеч сюрестэк улыны уг луы. Гурт калыкъёс ужало ведь, соослы тоже умой, сюрес но кулэ, котьмар но умой. Гурт калыкъёс город калыкъёслэсь чик ук пӧртэмесь ӧвӧл ведь. Дорога очень была раньше плохая, канавы, ямы, даже легковые застревали тут, вот низкая посадка. Ну, сейчас вот ситуация изменилась, конечно, в лучшую сторону. Ёрос центры мынон табере йыр висён ӧвӧл ни. Чебер асфальт сюрес гуртлэн шорозяз вӧлдэмын. Автобусъёс но ас дыраз ӝегатсконъёстэк ветлозы. Гурт возёслэн ужез вылын но выльдӥськон шӧдӥськоз. Палэнысь вуэм вуз басьясьёс предприятиез нырысь ик сюресъёсъя дунъяло. Вуиськод ке та сюрес дуре, одӥг пол потӥськод городэ, и кыкетӥзэ лыктэм но даже уг поты ни вал, потому что сыӵе гырк гуос, гопъёс, ну, пырыны луонтэм. Сюрес туж кулэ, и калыклы но кулэ, и предприятиослы но кулэ. Сюрес лэсьтон — улонлэн ӟечлыкез но гуртлэн азинлыкез. Туннэ тросэз каръёсы выжыны тыршо ӵапак ветлыны ярасьтэм сюресъёсын сэрен. Соин выльдоно мынон-ветлон герӟетъёсты быръйыку одно ик гуртысь югдурез чаклало. Производство мед луоз, чтобы гуртъёсыз сохранить карыны кызьы ке но кулэ. А если сюрес луиз ке, школа луиз ке, гуртъёс но вуозы, уз быры. А особенно кытын, ну, тани та палан туж сельхозпроизводство ӧвӧл, но татын вань милям звероферма, и адями татын милям туж перспектива пуктыны ещё коркаос пиналъёслы, город вӧзамы татын. Оглом Можга ёросын туэ 240 миллион манет тыр тямыс сюресъёс тупатэмын луыны кулэ. Ньылез соос пӧлысь асфальтэн шобыртэмын луоз. Александр Бекузин, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Сарапул авиакосмослы сӥзем калык куспо салонлы дасяське. Со ужзэ мытоз ӵуказе Жуковский карын. Та ужрад электрогенераторной заводлы азьпала ужанзэ радъяны юрттоз. Элькунлэн тӧроезлы таӵе малпанэз шараяз предприятилэн кивалтӥсез. Предприятие калык куспо ужрадэ укмысэтӥзэ пыриськоз ни, дасямын нимысьтыз павильон. Завод кивалтӥсьёс оско: адӟытонлы луыса ватсаса заказъёс луозы. Предприятилэн азьпала улонэз сярысь вераськизы Александр Соловьёвен пумиськонын но. Заводын ужасьёс пӧртэм юанъёсын вазиськизы. Кылсярысь, Кам вамен лэсьтӥськись выж. Со вуоно арын усьтэмын луоз. Озьы бере, карез котыртӥсь сюрес кулэ. Со но одно ик луоз, оскытӥз Александр Соловьёв. Али ужкагазъёс дасясько. Нош сюресэз лэсьтыны кутскозы 2017-тӥ арын. Сюрес сярысь юан кылдӥз «Промтехника» предприятиын но. Татын ляб адӟись но ляб кылӥсь адямиос ужало, но шуг-секытъёс вань. Заказъёс кулэсмо, озьы бере уждун но беромыса тыро. Озьы ке но шуг-секытъёслы сётскыны татын уг малпало, азьланяз полипропиленлэсь гумыос, вӧлдэтъёслы багетъёс лэсьтыны кутскозы. Соос предприятилы пыдэс вылысьтыз ӝутскыны юрттозы. Юрттэт луод кивалтэтысь но, оскытӥз элькунлэн тӧроез. Уго шуг-секытъёслы луыса но предприятие одӥг адямизэ но ужысь ӧз улля. Элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв ёросъёслэсь но каръёслэсь кивалтӥсьёссэс чагыр эстӥськон понна пунэмъёсты берыктон ужез кужмоятыны куриз. Та дырлы шаерысьтымы предприятиослэн уже кутэм газ понна 525 миллион манет тыронъёссы люкаськемын. Соин валче «Газпром» шаерамы пусъем ужъёссы лэсьтыны уг дырты. Арлы быдэ со улосмылы 300 миллион манет уксё висъя. Туэ гуртъёс дорозь 50 иськем газ гумыос кыскыны чакламын. Чагыр эстӥськонэз чидатэк возьмало ини Кияса ёросысь Ермолаево гурт поселениын. Отын ужъёс та арын кутскыны кулэ. Но шаермыя пунэмъёслэн быдӟалазы ӧз кулэсмы ке, гуртоос доры газ ӝегаса вуыны быгатоз. Сояз аре лэсьтӥм проект, экспертиза ортчим. Ну, вот то, что республикалэн долгъёсыз вань газлы, «Газпромлы», видимо, соин «Газпром» финансировать уг кар, и вот ми ар витиськом ни, таяз аре «Газпром» шуэ, что октябре кутском лэсьтыны центральный проводэз. Вот вить-куать деревня милям отчы соединяться кариськоз. Выль дышетскон арлы Пичи Пурга ёросын туэ куинь школаысь спортъя залъёсты тупазозы. Элькунысь гуртъёсын мугорез кыдатонъя но спортэз азинтонъя ӵектос улсын ёрослы 3 миллион манет пала коньдон висъямын. Та программа улсын ик мийым куинь спортзал выльдэмын вал. Азьло но ми это ремонт лэсьтэмын вал, либо со выль школаос усьтэмын вал, со понна со залъёс уже лэсьтэмын умой, и вот витез кылемын на, куать лэсьтэмын ремонт тӥни та программая именно развитие физической культуры и спорта в сельской местности. Лэсьтӥськон-тупатъян ужъёс мыно Ягандокъя, Нурья но Кечово школаосын. Буяло вӧлдэтъёсты, борддоръёсты, спорт тылыкъёсты тупато яке вошто. Валтӥсь курон — нылпиослэн спортэн вырыны чаклам дырзы кышкытлыктэм но югыт залъёсын ортчыны кулэ. Оглом элькунъя спортэз азинтонлы сӥзем программаез улонэ пыӵатыны 43 миллион манет висъямын. Чакланъёсъя, школалэсь ваньмон вакытсэ спортэн вырись пиналъёс 12 процентлы йылыны кулэ. Трос нылпиё семьяосысь нырысетӥ классэ мынӥсь пиналъёслы юрттэт сётӥськоз. Басьяськемъёслэсь 40 процентсэ коньдонэз элькун бюджет берыктоз. Арлы быдэ шаерын 2000 семья таӵе амалэн юрттэт басьтэ. Тросаз ёросъёсын куарусёнлы дасяськон улсын нимысьтыз акциос но радъясько. Дӥсь, пыд кутчан но гожъяськон-суредаськон арбериосты люкало. Вавож черкогуртысь Соловьёвъёслэн семьязы укмыс пиналъёс. Кыкез бадӟымъёсыз сокутэм нылпиос. Мумиоссы ужаку анай-атай интые кылё. Школае туэ витез мыно. Нырысетӥ классэ Маша сузэрзы. Каргуртысь мерлыко юрттэт сётонъя центрын трос нылпиё семья школалы вань кулэ луись арбери шедьтӥз. Я выбрала линейку, вот такой стаканчик. Вот тут я выбрала такой пенал, ручку, карандаш, кисточку, клей, вот так, гуашь, альбом и дневник. Таӵе бадӟым семьяын капчи ӧвӧл ке но, секыт но улӥськом шуыны уг луы, верало бадӟым нылпиосы. Покчиос ог-огзылы юртто, дэмен ужало, шудо, асьсэос ик пӧртэм юанъёсты сэрттыны валэкто. Сначала летом начинаем закупаться, чтоб не так вот за неделю, за две до школы, всё равно за неделю, за две трудно очень собирать детей в школу. Начинаем как бы с начала лета это всё делать. Всё равно, потому что одно дело, когда один-два ребёнка идут, а совсем другое, когда пятеро идут детей в школу. Дӥсьлы, школаын кулэ луись арбериослы мерлыко юрттэт сётонъя центре Вавожысь но, гуртъёсысь но трос семьяос вуо. Котькудӥз аслыз тупась арбери шедьтэ. Дӥськут люканы мылкыд карисьёс но шедё. Туэ, кылсярысь, гурт возёсъёс, уж бергатӥсьёс но, озьы ик ёрос центрын интыяськем «Огез банк» акцие пыриськиз. Но кулэяськон озьы ке но вань на. Пыдкук юало трос, но пыдкукез нуллыса быдто, видимо, нылпиос. Пыдкук вайисьёс ӧжыт, пыдкук ӧвӧл. Вот пыдкук юртты луысалзы ке. Тросэз юало, потому что физкультурае пыдкук кулэ, сменной обувь кулэ, и ульчае ке но ветлыны пыдкук кулэ, а вот пыдкукмы ӧвӧл, юрттыны соин уг быгатӥське. Нылпиосты школалы дасянлы сӥзем акция куарусёнозь азьланьтӥськоз. Азьвыл аръёсын чакламъя, сӥзьылозь чыры-пыры арбериос но уг ни кылё. Ваньмыз трос нылпиё семьяослы сётӥське. Пётр Пушкин, Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пиналэз школае дасяны юрттыны чаклам акция ортче Ижкарын но, со 15-тӥ куарусёноз кыстӥськоз. Вазиськыны луоз кар ёросъёсысь мерлыко юрттэт сётонъя центръёсы. Ужрадэ пыриськыны ӧтё Ижын улӥсьёсты но, ужбергатӥсьёсты но, предприятиосты но. Озьы ортчем арын та акцилы луыса юрттэт басьтӥзы 12 сюрслэсь ятыр семьяос. Йылпумъянъёс лэсьтэмын «Элькуновидение» егитъёс но «Элькуновидение» эктон вожвылъяськонъёслы. Куара сётон ортчиз «Свети дорын куноын» программаын. «Элькуновидение» егитъёс вожвылъяськонын вормиз Пичи Пурга ёросысь Алёна Зянкулова. Егит кырӟась 147 куара люказ. Кыкетӥ интыын Сарапулысь Татьяна Окорокова. Куинетӥ Якшур-Бӧдьяысь Артём Кайсин. «Элькуновиденилэн» эктон люкетаз но вормиз Пичи Пурга. Татысь «Дети из будущего» ансамбль 127 куара люказ. Кыкетӥ интыын Шарканысь «Дерпечкаос». Куинетӥ луиз Ижкарысь Лиза Князева. Эшшо одӥг вожвылъяськон. Таяз радэ чеберлыко произведениос ӧрын. Сое йӧскалык политикая министерство радъя. Гожъяськисьёс кык ӧрын асьсэды эскерыны быгатозы. Нырысетӥез — 5–9 аресъем нылпиослы чаклам проза но кылбур, кыкетӥез — 10–16 аресъем пиналъёслы фантастика, детектив но приключение ӧръёсъя гожтэм уж. Вожвылъяськонэ пыриськись муртлэн арлыдыз, кытын улэмез лыдэ уг басьтӥсько. Ужъёсты кутозы 20-тӥ толшорозь. «Юръяр» турслёт нош ик люказ ужась егитъёсты. Туэ со куинетӥзэ ортчиз. Пӧртэм ёросъёсысь вуэм егитъёс ӵошатскизы но, шутэтскыны но вуттӥзы. Азьланьтоз Анастасия Тутаева. Ужась егитъёслы сӥзем «Юръяр» турслёт элькунамы куинетӥ арзэ радъяське. Туэ егитъёсты Вотка ёросысь Болгуры гурт котырысь музъем огазеяз. Эгра ёросысь Кабачи гуртысь команда ӵошатсконэ нырысьсэ пыриське. Егитъёслэн тодон-валанъёссы та удысын сокем трос ӧвӧл ке но, мылкыдзы бурдъяськемын, кужымзы люкамын. Ми лыктӥм эмоциос басьтон понна. Трос нокытчы но ум потаське, учкыны, шутэтскыны, ӵошатскыны, конечно, вормыны. Нош Завьял ёросысь выльказмасъёс понна «Юръяр» турслётэ пыриськон ӟеч сям-йылолы пӧрмемын ини. Соос ӵошатсконын куинетӥзэ кужымзэс эскеро. Ужрад егитъёслы гинэ сӥземын ке но, командаязы пӧртэм арлыдъем адямиос. Кужым но ӝоглык пиналъёслэсь, тодон но улонэз валан арлыдоослэсь. Пиналъёс монэ ноку но уг кельто. Ми 12 кузя туэ лыктӥм. Тазьы монэ пинал калык, пинал ужась эшъёсмы чорто тросгес но пӧраськыны. Соин ик мон соосыз ноку но уг куштӥськы. Пинал калыкъёс, кызьы мылкыдэз ӝуто ведь, и соосын ӵош ноку но уд пересьмы. Вормон понна котыр ласянь висъяськоно луиз. Жюриос котькуд командалэсь удмурт шӧмо бивуаксэс, визиткаоссэс, туристической кырӟанзэс но тылскемын пӧраськемзэс дунъязы. Конкурсъёс пӧлын вылез — видеороликъёс дасян. Валтӥсез нош, котькуд сямен ик, турполосаын ӝоглыкез но устолыкез возьматон. Тазалыкез юнматон сяна, милям тужгес валтӥсь целез со ужась удмурт егитъёс понна сыӵе площадка кылдытыны, кытын соос быгатозы эшъяськыны, ог-огенызы тодматскыны, кусып юнматыны. Нош таӵе форма, малпасько, со егитъёслы, конечно, тунсыко, со ӝытъёсы, шуом, костёрен кырӟан но, кыӵе ке но сыӵе пичиак экстрим но, и малпасько, та форма егитъёслы туж тупамон. Ваньзылэсь усто асьсэды возьматӥзы пельнянькаос. Эшъёс, ойдо, куинь, ньыль, ваньмы ӵош татегес. И пельнянь, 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 пельнянь. Азьлань, азьлань. Та команда одӥг ёросын улэмезъя ӧз, эшъяськон кусыпъёсты лыдэ басьтыса огазеяськиз. Пӧлазы Шарканысь, Пичи Пургаысь но Якшур-Бӧдьяысь егитъёс. Капитанзы нош зэмос лидер Вова Вахрушев. Алигес армиысь бертӥз ке но, аслыз но мукетъёсызлы но маза уг сёты. Ми та командаен уже потам ни вал Шаркан ёросэ турслётэ, и туж ӟеч отын асьмедосты возьматыны быгатӥм, соин ик мылкыд карыса тани лыктӥмы удмурт турслётэ но. Мынам али мылкыд бурдъяськемын, удмуртъёсты адӟыса эшшо но золгес потэ мар ке но дауртэм, ужам и тазьы тани ветлэм. «Шунды» огазеяськонлэн вань проектъёсыз пӧлысь юръяр гинэ нимысьтыз ужась егитъёслы сӥземын. Ужрад егитъёсты герӟам сяна, быдэс Вотка ёрос понна но пайдаё. Табере отын эркын омырын ужрадъёсты ортчытъяны эшшо одӥг чебер но шулдыр инты кылдоз. Анастасия Тутаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ понна ваньмыз. Пумиськом ӵуказе огдышем дыре. Ӟеч луэ.